ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯀꯤ ꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯕꯨ? ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯆꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯅꯔꯦ"꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ, "ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯒꯅꯤ"꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯤꯔꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯅꯨꯄꯤꯃꯆꯥ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ? ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ"꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ, "ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕ, ꯑꯩ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ"꯫ ꯂꯥꯏ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯑꯣ"꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ, "ꯑꯉꯝꯕ, ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯂꯥꯏ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯥꯎꯅ, "ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ"꯫ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯝꯕ, "ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯛ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯎꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯕꯗ
matm asida thiba phangdrabako kayada tolibano sintha lemba aigi mapokse sakhenbisu sintha lembagi manakta sanglaga fami sintha lemba magi sakfamdu hongi sintha lembana ngasidi ai nangonda kainoma pige sakhenbina karino sintha lembana samjabi ama puthoraklaga utli sintha lembana masi nang ningsingbra sakhenbina samfabi adu sintha lembagi makuttagi lawi sintha lemba noklaga is haraba malida nupise sakhenbina haraude kaisu senglabrane sakhenbina sintha lembana lai hingchaba makok tugi thawai yauba sapu yauba adu sakhenbida pi sintha lemba masisu lausillo masidi ai kona lauge haujiti ai masi lagwa ngamlo sintha lembana nimit ninigi matungda aigi imabu thiba haibase araiba oroi aduna masigi lai hingchaba yawa ase lai manai aduda piraga nang punsibu maning tamlaba matung nangi imado unna ibani thiminase aina hariba wa ase asina pumnamaki afabo oni khalle sakhenbisu safu asi lauraga lai hingchabagi manai oiriba adugi manakta makhoi ani punna laklami maphm adu yauraduna sakhenbina sintha lembabu mapanda thamlamlaga maningda sanglai sakhenbi angamba sakhenbina angamba haujti aigi punsibu maning tamhanbiro angambana haiba sapu ado sida leire lai hingchaba mayamgi makok oiriba yauba sapu adu sakhenbina lai hingchabagi manai oiriba adudapi lai manaina noklaga ha tamhangani nupi masa nang naning tamhangani sakhenbi harauna aigi kawkhraba thongdok pumba adusu ningsinghanbiro lai manai aduna noklaga karamba matamda lai hingchabana asengba wa haikrage nangna yamna nasabu maning tamhanba pamlagadi nasa natomta sijau adu oirabadi nang naning tamba soidana fangani hingchaba manai oiriba adugi wa adu tabada sakhenbi sauna thang ama pairaga yange haina changsilai adubu thang adu yanringaida lai manai aduna sakhenbi adugi masa adu magi makhada thamki upai leitraba sakhenbi kapseba natana upai legamde sagatlamaba asa pumba aremba tarami lai hingchabagi manai adu safu adu pairaga sauna satkirami sintha lemba sakhenbina thorak mandabaduda surung manung aduda changaklami awaba fibumda sakhenbi leibak makhada tharo olaga lerami sintha lemba pakhatna sakhenbi nang kidawage se mipango sakhenbi atapa khonjenda sintha lemba nang aibu warugano nangi imado nangi damak thawai kathokre sintha lemba ngakna karino sakhenbi nangna haiba mayam adubo sakhenbina ai nangonda oidaba wakhra haikre nangi imado nang mit unaba
hingchabasinggi maphamda thawai sinakhre. Sintha Lemba kaplaga adudi aigi imado amuktang uzaba yararoidro. Shakhenbi hojikti henkre matamdo. Sintha Lembana aigi imagi mahut ai oina hingchaba oihallo Shakhenbi. Shakhenbina Sintha Lemba adumna yaradi nangi mahut ai oina olanganiye. Adudi aigi imagi lefhamdo takpiyo. Shakhenbi Sintha Lembagi mamana leiriba mafam adu tamna puraklami. Asomda lai hingchabagi manai aduna lai hingchabagi makok ningthau aduda gi thawai adu hapnaba hotnari. Tabang mina onba hingchaba mayamdu lai hingchaba ningthaugi thawaina leiriba mafum aduna loina chenkhirami. Chenthoraiba lai hingchabi mayamdu uraga Sintha Lembana mamabu kanna kauzarami. Masana kauriba adu tarabasu lai hingchabagi saktina kaminkibana upai leitana. Masabu amuktang jengjeramlaga lai hingchaba ningthaugi thawaina leiriba adomda paikhirami. Asomda laigi sakti semba furuki miiy singsu lai hingchaba ningthaugi thawai adu amuk hana hinglakadaure haiba adu tabadagi maphm aduda laktuna yenglami. Laigi sakti semba furuki makokduna matm asi thiengkhre khangbadagi makhoi khara chatlaga khunda leiriba miyamdu ngak senluro. Hojik matam leitre lemhoriba ekoina thawai asi tarabasu tana ngahakti lai hingchabasinggi asi ekoina thenglage. Tanja asida Sintha Lemba amadi Shakhenbi makoi anisu laklami. Shakhenbi ubada lai hingchabagi manai aduna leiba aduda hingchabagi ahanba sakti hapsilai. Lai hingchabagi saktina maram oiraga khangfam khangraba Sintha Lembada hatlagi hyna thang macha ama pairaga thilai adubu Sintha Lembana thang adu farami. Sintha Lembana Shakhenbi nang aibu khangdrabo. Shakhenbi wakhal laktuna Sintha Lembada thingi haina tauriba asi masana masada thinjillami. Sintha Lemba pakhatna Shakhenbi karino nangna tauribase nang ningsingba loina ngamlabro. Shakhenbi wana ngamde adubu amadi ngamme. Sintha Lembana karino nangna ngamlibase. Shakhenbi yamna wana mathai thainagi wani. Mitangba nupa macha ama leirame. Nupa macha ase mit tangzarabasu yamna haithoi singthoiba laigi sakti senba furuki miiy ama oirame. Nupa macha asigi imung manung yamna ingna sikna leirame. Asumna hana Sintha Lembana Shakhenbida mangonda wakhana sagatpa likhiba waribu liba loiraga Shakhenbi na wa ama hairame. Sintha Lemba ai nangbu thamoi wa asi haiba loidana Shakhenbi thawaiga hakchanga khainarami. Ningba kairaba Sintha Lemba Shakhenbigi hakchangbu chanariba nupa adu nakta laktuna nupa adu taptakai phurami. Nupa aduna he nupa macha nangi mit uzariba ado aigi mapana uzariba phangjaribane.
Sintha Lemba sauna nangna pibi mit anise yengo asi haraga shakhenbina pairamba thang macha aduna masagi mit ani aduda thingzilami mit tanghalami aduga ningumdana wanglaba simai asidagi ningsingba kairaba amana maram oiraga sijeragi haina chongtharami adubu nungshitki lai amana mai isingi laina magi thongnabu ubada mabu kambiduna mai ising nungshitki sakti punba pikhirami asomdana khungakpa laigi sakti senba furuki miyo singsu lai hingchabagi saktina kankhibana maram oiraga makhoida natana miyamsu siba tarami tanja asida Sintha Lemba lakduna lai hingchabagi ningthau Ashibu irai laina hatlami adugi matung hingchabi onkraba miyo singi adusu amuk hanagum paibami onthorakduna mapa mama macha matm manawgi nakta chinsilami salai nganbagi mamasu masabu uzabada harauzarami salai nganbagi mamasu masabu uzarabada harauzarami Mazana sakti yamna leiba miyoy ama oiduna leibak miyam asibu kanbibana amukka hena harauzarami matam khara haukhre adubu hojiksu Sintha Lemba shakhenbigi wakhanda ningumdana adumak lehawi matang asida lai hingchabagi thawaina phajinkhraba shakhenbi haiba wari ase losinjare pathokchaba matamda soikhi langkhiba yawkhrabasu miiymna ngakpigani mathangi wari ama puduna laksage miiymna soidana ngabiramu